La France. Qu'est-ce que la patrie? Est-ce un refuge heureux? Quelle mal oasis, notre goût orné, que par caprice un jour nous nous sommes donnés, où se parle d'amour la terre et l'homme entre eux. Non, la patrie impose et n'offre pas ses nœuds. Elle est la terre en nous malgré nous incarnée. Par l'immémorial et sévère hyménée, d'une race et d'un chant qui se sont faits tous deux. De là vient que les saintes est cruellement chère, et que, s'il y pénètre une armée étrangère, cette vivante injure aux entrailles nous mord. Comme si, dans l'horreur de quelque mauvais songe, chaque fois que sur elle un bataillon s'allonge, on se sentait hanté par les vers comme un mort. Tous les vaincus d'hier n'ont pas l'air soucieux. J'en vois, ils me font peur, qui parlent de revanche, avant que la patrie, encore pâle, étanche, sous le sang que ses fils devaient dépenser mieux. Je les vois, caressant leurs lèvres aux poils soyeux, des croix sur la poitrine et de l'or à la manche, le poing superbement appuyé sur la hanche, qui étaient comme autrefois les regards des beaux yeux. Ah, ceux-là, je le sais, depuis que la frontière est comme une blessure ouverte tout entière, de leurs généreux corps sont prêts à la couvrir. Mais quelle nuit d'études, ô braves, sont les vôtres. Ou seriez-vous trop fiers pour apprendre des autres à tuer aussi bien que vous savez mourir? Les noms des vieux combats où nous avons vaincu, près de ces fleuves, Rhin, Moselle, Sambre, Meuse, dont jusqu'à la Merlonde par nos fameuses, ne nous semblait baigner qu'un empire exigu. Ces noms dont notre gloire a si longtemps vécu, je ne peux les entendre aujourd'hui. Je leur creuse une tombe en mon cœur, muette et ténébreuse. Leur beau son me fait mal comme un sarcasme aigu. Ces noms jouent encore, étourdiment s'enflamment, l'aiglon que chaque enfant porte, chez nous, dans l'âme, de la ruse et du nombre insensé contenteur. France, la craie en main, sur un tableau d'école, construit sans vanité la longue parabole que promet la justice au boulet rédempteur. Les races à déchoir tardent plus qu'on ne croit. D'héroïques aïeux, dans le sang de chaque homme, ont amassé longtemps des vertus dont la somme, patiemment accrue avec lenteur des croix. Sur le front de Caton siégeait l'orgueil du droit, la propreté du vouloir, la prudence économe, et plus d'un rustre encore dans les faubourgs de Rome, porte où ce front court solidement étroit. Quand, debout et pensif, mes yeux se découvrent la foule des grands morts qui couronnent le Louvre, je regrette, honteux, l'ancien peuple français. J'en pleure la figure et l'âme disparue. Et soudain je les trouve éparses dans les rues, sur les plus humbles fronts que je méconnaissais.
Ouais, grand mort, dont vos fils vous êtes descendus. Ces formes de pierre, votre vieux génie dort dans la vérité, sous la voûte infinie. À la France pourtant vous n'êtes pas rendu. Votre âme en nous languit veuve de ses vertus. Dans nos corps énervés, votre sang se renie, et votre type en nous perd sa mâle harmonie. Ô vous, fermes esprits de ferme chair vêtus. Car plus d'un fils indigne outrage dans son être, le fantôme égaré d'un magnanime ancêtre, qui meurt autant de fois qu'il a laissé d'enfants. Et plus d'un, votre égal, noué par l'ignorance, promène d'un penseur la stérile apparence, où vous ne renaissez qu'enseveli vivant. Tout le peuple passe et marche et rêve en ces cœurs, qui vont dans l'ignorance et l'oubli de leurs âmes, vers un jeton sevré des mûrissantes flammes, qui font jaillir la sève en richesse au dehors. Viennent les justes lois, mères des justes sœurs, relever tant de fronts plus ténébreux qu'infâmes. Viennent les fortes mœurs, comme de puissants blâmes, dans les cœurs dégradés secouer leur remords. Et l'on verra surgir de ces tombes mouvantes la pensée et la force, à tout jamais vivante, des grands hommes d'hier qui n'y sont qu'assoupis. Comme on tire toujours en dépit des années l'immortelle vigueur des gerbes moissonnées, passe, malgré l'hiver, en de nouveaux épis. Comme un astre bouché par ses propres tourments, se faire une écorce habitable qui dure, disloque 1000 fois sa grande architecture, sans perdre une vertu de tous ses éléments. De même, en son chaos de décombres fumants, la France, qui se cherche une assise future, bouleverse ses mœurs sans changer sa nature. Elle n'a rien perdu de ses divins ferments. Je compte avec horreur, ô France, dans l'histoire, tous les avortements que t'ont coûté ta gloire. Mais je sais l'avenir qui tressaille en ton flanc. Comme est sorti le blé des broussailles épaisses, comme l'homme est sorti du combat des espèces, la suprême cité se pétrit dans ton sang. Pourtant, s'il faut qu'un jour, force de revers, ce peuple illustre porte, écrasé par un autre, le deuil des vérités dont il s'est fait l'apôtre et dont l'eau barrageuse éblouit l'univers. Si le monde, aveuglé de mystiques éclairs, fait sa gloire des pleurs qu'il arrache à la nôtre, eh bien, que sur la France il se rue se vautre, c'est son dernier soupir et l'emplira les airs. Imitant la revanche éternelle d'Athènes, dont l'âme, inaccessible au viol des capitaines, s'exalte vierge encore de ses marbres épars. Et chacun baisera, pour épuiser l'exemple, le beau front de la morte, où, comme au front d'un temple, l'homme a gravé ses droits sous le laurier des arts.
qui, des beaux loisirs empruntant les beaux noms, revêtant l'idéal d'une forme qui touche, où fuirez-vous l'Europe, aux musques et farouches, le tonnerre insultant des stupides canons? Vous ne porterez pas vos fiers et frêles dons, peuple d'outre-mer, dédaigneux de leur souche. Partout l'abeille attique a déserté la bouche, vous laisserez la vie errer seule à tâtons. Ah, du moins renouez votre céleste ronde, sur l'invisible pente où l'élite du monde se range sans drapeau pour vous tendre la main. J'ai beau faire, j'émigre où s'enfuit la concorde. Je tiens de ma patrie un cœur qui la déborde. Et plus je suis français, plus je me sens humain. Mais, hélas, en montant, je vois les morts en bas. Que dit la fixité de leurs froides prunelles? L'oubli supérieur dans la paix éternelle, ou l'appel immuable d'éternel combat. Ô mort, révélez-nous la leçon du trépas. La jeunesse qui porte un monde vierge en elle attend sur vos tombeaux, comme une sentinelle, le mot d'ordre à venir qu'on ne lui donne pas. L'aveugle hérédité des haines l'humilie, mais elle se sent lâche aussitôt qu'elle oublie. Comme elle craint sa fougue, elle craint la torpeur. Mort, ne la trompez pas sur votre vœu suprême. Parlez, inspirez-lui, pour la vengeance même, de grandir simplement sans reproche et sans peur.